Yuh know mi never want dem life yah fi yuh though, dawg. All a mi life mi a kill people and mi support mi family, yuh see mi? Mi neva want yuh grow up dem way yah, dawg. Mi did want yuh grow up as a good bumboclaat youth, but yuh know yuh go. That is my life. My life consists of killing people, but when it come to yuh, mi never want dem ting deh fi yuh. Cause mi see yuh go a good school and all a dem ting deh. Mi want yuh come out better inna life. Fi weh mi do, mi nah no regrets, cause mi a gangster. A my time now. Yuh see it? Yuh can run in one day, man, but nuh rush in nothing. Dad, yuh chill now, nuh see yuh old. A my time now. Mi son, one ting, yuh a young bud, nuh know storm yet. A nuh so dis ting go. Yuh nuh ready yet. Mi seh cut off one a di bwoy dem head and mail it to yuh family. Yuh mek dem feel di judgment. Yes. Seriously. Yes, mi boss. Alright, den mi a tek fat pussy gyal fi unu. Mi a get to back lane, yuh see, now kick back mi so forward wid di gyal dem.